Maniitsumi Atuarfik oqoqarmat asbesteqarlunilu nutaamik atuarfiliortoqarnissaanut aningaasaateqarfimmut qinnuteqarsinnaanermut misissuisoqarnissaanik Naleraq siunnersuuteqaraluartoq kommunalbestyrelsimit amerlanerussuteqartunit itigartitsissutigineqarpoq. Kommunalordumi taanna siunnersuut itigartinneqarpoq. Kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartuninngaanniit. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta juulliararnissaanut ullut sisamaannanngortut marlunngornermi decembarip ulluisa 20-anni Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik aallarniuteqassaagut. Kommuneqarfik Sermersuup 1,25 milliarder koruuninik taarsiassarsiniarnissaa Naalakkersuisut sisamanngormat akuersissutigaat. Aammali kommunimik nakkutiginninnertik annertusivaat piumasaqaateqarlutillu. Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfimmik ineriartortitsinermik suliffeqarfiutaa Nuuk City Development atorunnaarsillugu Iserit A/S-ilu kattutsinneqassapput. Taamaattumik sanaartukkat aallartereersut sanaartugassallu akissaqarfiginiarneqassammata Kommuneqarfik Sermersooq 1,25 milliarder koruuninik attartortariaqalerpoq. Naalakkersuisut akuersinerminni ilaatigut piumasaraat suliffeqarfiup illuutaanik attartortut annerusumik aningaasartuuteqalissannginnerat kommunip qulakkiissagaa. Tamannalu malinneqassasoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip Avaaq Olsenip tusagassiorfinnut nalunaarummini oqaatigaa. Soorunami aningaasaqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfiup akuersinerminnut piumasaqaatigisaa eqquutissavagut. Naalakkersuisullu ingerlatsinermi suleqatigilluarsimanerinut qutsavigissavagut. Meeqqatsinnut taakkulu siunissaannut aningaasaliineruvoq annertooq pingaaruteqartoq pisariaqartorlu. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaq Olsen Naalakkersuisut milliardit sinnerlugit taarsiassarsinissamik akuersereersullu maani aallakaatitsivimmi unnuk manna apersorusullugu saaffigigaluarparput. Sulinngiffeqarninili peqqutigalugu peqataanissaminut periarfissaqanngitsoq kommunimit paasissutissiipput. Nutaarsiassat naatsut maanna saaginnariartigit. Nuummi Kangillinnguit Atuarfianni klassit ilaat novembarip aallaqqaataani ikuallappoq. Politiillu ikuallannermut suna aallaaviunersoq misissoreerlugu naammassipput. Ikuallanneqallarutissianik nivinngaavik kutiaruaasimassasoq misissuinermi paasineqarpoq. Allarutissianilli nivinngaavimmiit ikuallanneq qanoq pilersimanersoq misissuinerit tusarniaanerillu nassuiaatissarsisinnaasimanngilai. Taamaammat piaaraluni ikuallatsitsisoqarsimanersoq politiinit mattussinnaanngilaat. Ikuallanneq qanoq aallaaveqarnersoq suli qulakkiivinneqanngimmat suliamut tunngatillugu paasissutissanik takkuttoqarpat suliaq ammaqqinneqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Nunatsinni innuttaasut ilaat pisarnermit akileraarnerussallutik qanittukkut paaseqqammerpaat. Innuttaasummi 4000-it tungaanut 2023-mi procentimik qaffatamik akileraaruteqassasut Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Tamatumunnga pissutaavoq innuttaasut namminneq 2021-mi soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinerminnut akiliuteqarsimannginnerat imaluunniit akiliutaasa amigarsimanerat. Aaqqissuussineq eqqunneqarmat innuttaasut 7000-it missaanniittut soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinermut akiliisimanngillat imaluunniit amigartunik akiliisimallutik. Kisitsit tamanna 4000-it missaannut apparsimasoq Naalakkersuisut ilanngullugu tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut inissimmat kalaallit suliffeqarfiutaat Inuksuk A/S Amerikamiut sakkutooqarfianni kiffartuussinernik tamanik 2034 tungaanut isumaginittussanngorpoq. Isumaqatigiissullu naammassineqartoq Inuksuk A/S-ip pisortaaneranit naammagisimaarneqarpoq. Nunatsinni suliffeqarfik Inuksuk A/S Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfianni tamarmi 2034 tungaanut kiffartuussisuussasoq USA-p Københavnimi aallartitaqarfia arfininngormat nalunaarpoq. Isumaqatigiissut taanna ukiuni tulliuttuni 12-ni atuuttussaq 27,7 milliardit koruuninik naleqarpoq. Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfiup Kalaallit Nunaannut inuinullu sapinngisamik iluaqutaanissaata qulakkeernissaa isumaqatiginninniarnerni siunertaavoq. Tamannalu isumaqatigiissummi iluatsittoq isumaqarpunga, Inuksuk A/S-imi pisortaaneq Jeppe Bloch Steffensen Ritzaumut akissummini allappoq. Taanna isumaqatigiissummut tunngatillugu isumannaagassat tamaasa isumannaartinnagit apersorneqarusunngilaq. Isumaqatigiissulli taanna nunatta iluaqutigiumaaraa isumaqarpoq. Uagutsinnut Kalaallit Nunaannullumi iluaqutaasussamik sivitsuuttoortumik isumaqatigiinniarnerup kiisami naammassineqarnera oqiliallaatigalugulu naammagisimaqqaarput. Kalaallit Nunaanni suliffeqarfinnik pilersuisoqarnissartik, niueqateqarnissartik, nassiussalerisoqarnissartillu pingaartikkitsik Inuksuk A/S tusagassiuutinut nalunaarummini aamma allappoq. Maanna qulequtarisatsinnut. Maniitsumi atuarfik, Atuarfik Kilaaseeraq oqoqarmat asbesteqarlunilu nutaamik atuarfiliortoqarnissaa Maniitsormiut kissaatigiuaraluarpaat. Tamanna aamma Qanoruumiit ukiaq sammeqattaarparput. Nutaamik atuarfiliortoqarnissaanut aningaasaateqarfiit tapiisinnaasut misissoreerlugit Naleraq Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut misissuisoqarnissaanik siunnersuuteqaraluarpoq amerlanerussuteqartunit itigartitsissutigineqartumik. Maniitsumi nutaamik atuarfiliortoqarnissaa suli sorsuutigineqartuarsinnarpoq. Nutaamik atuarfiliortoqarnissaanik aningaasaateqarfimmut A.P. Møllerimut qinnuteqarnissamut misissuinissamut kommunalbestyrelsimut Naleraq siunnersuuteqaraluarpoq itigartitsissutigineqarlunili. Tassa uggornaraluartumik taanna siunnersuut itigartinneqarpoq kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartuninngaanniit. Nutaamik atuarfiliortoqarnissaanut suleqatigisitaq aningaasaateqarfinni tapiisoqarnissaanut misissuisimavoq paasiniaallunilu. Soqutiginnittoqarsimagaluarporlu. Tassani A.P. Møller Fondiminngaanniit paasitinneqarpugut taanna fondi soqutiginnittoq. Maani Maniitsumi nutaamik atuarfiliortussinnaanissaq siunertaralugu paasiniaanissamik soqutiginnittoq. Taamaallaallu piumasaralugu kommuni nammineerluni saaffiginnittariaqartoq. Taava kommuni suleqatigalugu misissuinerit assigiinngitsut aallartinniassagamikku. Kommunilu saaffiginnissasoq siunnersuutigaa itigartinneqarporli. Tassa taannarpiaq patsisigalugu kommunalbestyrelsimi kissaatigigaluarparput kommuni tassunga fondimut saaffiginnissasoq, nutaamik maani Maniitsumi atuarfiliornissaq siunertaralugu ikioqatigiilluni angusaqarniartoqarniassammat. Tassa taanna uggornartumik itigartinneqarpoq. Tassa angajoqqaat siunnersoqatigiinninngaanniit kissaatigisorujussuunikuugaluarparput atuarfik nutaaq illoqarfiup iluani periarfissarsiorluni sananeqassasoq. Atuarfik Kilaaseeqqami angajoqqaat siunnersuisoqatigiit itigartitsineq tusarlugu ajuusaarutigaat. Siunnersoqatigiinninngaanniit isumaqarpugut aalajangerneq taanna ajornanngippallaartoq misissuisoqarani. Pissutigalugu periarfissat misilinneqarsinnaammat qaammat ataasinnguarluunniit piffissaq atorlugu misissuinermik imaluunniit piffissaq sivisunerulaartoq. Taamaattumik ajuusaarnarpoq mattunneqarmat taanna tikilluaqquneqanngimmat. Kommunalbestyrelsimi ippassaq ataatsimiinnermi amerlanerussuteqartut itigartitsinerannut pissutaasut ilagaat aningaasaateqarfiup aningaasaliinissaa qulakkeerneqarsimanngimmat. Tunngavigineqarpoq fondit akuersissallutik siullermik oqaaseqarnikuunnginnamik. Taamaallaat kaammattuinik fondini atorfilittaa aalajangiisuunngitsoq, sussaanngitsoq, kaammattuinikuuvoq fondinut qinnuteqaqqusilluni. Aammami taanna ilumoorpoq. Qulakkeernikuunngilarput ilumut taanna fondi aningaasanik tapiissasoq nutaamik atuarfiliornissamut. Kisianni tassa qaaqqusigaluarpoq kommunimut periarfissanik assigiinngitsunik ujartuinissamut. Atuarfik Kilaaseeqqap oqoqarnerani asbesteqarneranilu atuarfigineqarsinnaannginnerani atuartut ilai sumiiffinni assigiinngitsuni atuartinneqartarput. Sumiiffinnilu piffissami sivisuumi assigiinngitsunitsinnissaat kissaatiginngikkitsik Gideon Lyberthip oqaatigaa. Fondit aqqutigalugit ujaasissagaluaratta, suli aalleqqaataaninngaanniit aallartittussaagami, Taavalu qularnanngitsumik immaqa ukiut arfineq-pingasut qulit qaangiuppata aatsaat atuarfik nutaaq naammassineqartussaalluni. Taava atuartut taamatut sivisutigisumik atuaqartinneqarnissaat kissaatiginninnatsigu fondinut ujaasinissaq itsiartitsissutigineqareersarpoq. Atuarfik nutarterneqassanersoq nutaamilluunniit sanasoqassanersoq aalajangiiffiginissaanut sanaartornermi siunnersortissat kikkuussanersut kommunalbestyrelsimi ippassaq ataatsimiinnermi aalajangerneqarput. Saniatigut atuarfiup allissutissaanut aningaasaateqarfinnik aningaasaleerusuttunik misissuisoqassasoq aamma aalajangiunneqarluni. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut, Hollandimit nutaarsiassaq siullertut takusaqarfigissallutigu. Hollandimi ministeriuneq Mark Rutte Hollandip oqaluttuarisaanerani inussiaataasimanermut inussiarniarnermullu peqataasimaneranut tunngatillugu nunap naalakkersuisui sinnerlugit ataasinngornermi utoqqatserpoq. Naak utoqqatsernissap sivisuumik utaqqineqarsimasup kinguartinnissaanut inanneqartarsimagaluarluni. Today, I apologize. Ullumikkut utoqqatserpunga, taama ministeriuneq Rutte naalagaaffiup allagaataasiviani minutsini 20-nik sivisussuseqartumi oqalugiarnermini oqarpoq. Oqalugiarneralu qaaqqusaasunit nipangersimanermik qisuariarfigineqarpoq. Rutte utoqqatserpoq naak Hollandimi isummanik siaruarterinianit nunallu siornatigut nunasiaatigisimasaaninngaanniit aappaagu juunip aallaqqaataanut kinguartinnissaanik inanneqarsimagaluarluni ullormi taanna inussiaataanerup atorunnaarsinneqarnera ukiunik 160-inik qaangiussimalissammat. Quasartorujussuuvoq, taamaammat mianersungaatsiartariaqarputit. Taama Tysklandimi cykelertartoq oqarpoq. Tysklandimimi sermernarnera qerinnartumillu siallernera nunap ilaanni angallanniarnermut akornusiingaatsiarpoq. Qimuttuitsut kigaatsumik ingerlasariaqalerput mittarfimmilu ulapaarfiunerpaasumi taamaatitsinerpassuarnik kinguneqarpoq, angallannermilu ajutoornerpassuarnik kinguneqarluni. Tyskit silasiorfiata nuna tamakkerlugu kujataa kitaalu pinnagit sermernarnissaa suli aarlerisaarutigaat. Ich bin Kurier, ja. Allakkanik allanillu aatsisartuuvunga. Taamaattumik ullora pikkunassagunaqaaq. Ingerlasariaqarpunga. Ich muss weiter. Takorluulaaruk nunatsinni juullilernerani silami orpiit eqqaanni sikkililersuisoqarsimasuuppat, sikkilillu aatsaat ingerlaartinneqarsimagaangata orpiup qaammaqqutai ikittartut. Italiami Romami taamaattoqarpoq. Piujuaannartitsinissarmi anguniarlugu aamma avatangiisinut mianerinninniarluni orpiup qaammaqqutai sikkilit ingerlaarnerani aatsaat ikinneqartarput. Sikkilillu ingerlatillugit generatori immerneqartarluni. Pedalotto è sicuramente un Silap pissusiata allanngoriartorneranut takussutissatut atorneqarsinnaavoq. Nukissarmi sipaartariaqarparput. Takussutissaalluaraluarluni kisianni aamma isumaqarpunga sunniuteqarluartoq. Aamma isumaqarpunga eqqissinermik neriunnermillu takutitsilluartoq. Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiatta Siunga Qaanaap nunaqarfittaani piniartunut 41-nut aningaasamik, tassa piniartumut ataatsimut 1000 koruunimik ikiorsiinermigut katillugit 41.000 koruuninik tunissuteqartussanngorput. Tamannalu Siorapalummi piniartumit qujamasuutigineqaqaaq. Maani Ilulissat illoqarfiata qeqqani inissisimavoq Orpigaq. Tassa Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiata Tasiungap illuutaa. Peqatigiiffillu Tasiunga Qaanaap nunaqarfittaani piniartunut 41-nut juullilernerani decembarip 22-ani aningaasanik tunissuteqartussanngorpoq. Tassa nunaqarfimmi piniartoq ataaseq 1000 koruuninik tunissuteqarfigissavaat. Taamaaliorput avannaani kaperlattumi sikkorlunnerani piniartut piniariarsinnaanngitsut ikiorniarlugit. Aningaasallu tunissuteqarnissaminnut aalajangertigatik Tasiungami ilaasortat isumasioqqaarsimavaat. Tamarmik akuersissutiginngilagut taanna piviusunngortillugu niarlugu massakkut suliaq ingerlapparput. Ilisarisimanngikkaluarpagut kisianni taama iliorusuppugut peqatigiiffinnguatsinni. Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiata Tasiunngap Qaanaap nunaqarfittaani piniartunut 41-nut aningaasanik tunissuteqarniarnerat Siorapalummi piniartut tuppalliutigalugu Qanoruumut oqaatigaa. Assorujussuaq qujanarpoq, qujamasunnaqaaq, tusarlugu assut tuppallernarpoq. Soorunami atorfissaqassaqaat. Tamakkuupput marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut, oqaatigiinnarsinnaavaralu uani kanalimi juullisiutinik unnukillisaarutissaqartoq. Maniitsumimmi aallakaatitassiaq juullip erinaa arfineq-pingasut-qeqqanut aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitassiarlu Pele Møller juullisiutinik atueqatigalugu qulingiluat qeqqarpat aallakaatinneqassalluni. Taakku tikitsinnagit TV-mi silassamik ilimasaarutaa tassuugu takutinneqaqqaassaaq. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisitoq.